Adivina, ¿quién intentó hacer un batido y de alguna manera activó la alarma de incendios? Espera. ¿Qué? ¿Cómo puedes arruinar un batido tanto? Tal vez se me olvidó poner la tapa en la licuadora. Oh, no. Por favor, dime que no lo hiciste. ¡Oh, lo hice! Toda la cocina está cubierta de fruta. Y la alarma se activó porque me asusté y encendí la estufa por accidente. ¡Ja! Has creado caos con fruta. Esto es otro nivel. Mi cocina parece una escena del crimen tropical. Honestamente, pagaría por ver eso. Te mando fotos, pero me debes un batido nuevo y apoyo emocional después de este desastre. Hecho. Pero la próxima vez que vaya a tu cocina, llevaré un casco. Tengo que estar seguro. Buena idea. Soy un peligro para mí misma a estas alturas. Al menos tendrás una carrera como ninja de frutas si todo lo demás falla.